Yo. Rat. Live video starting nga ni. Alo yun. Kasi mamalay na. Folks, we are live right now. Ano kita titi? Yan, baka. Yan, pwesto. Yan folks, yan na kita dito sa may area kang Peña Francia Avenue dito sa may tungod kang Carmen Hotel. Dito sa tuyang ongoing Pink Caravan kay VP Leni Robredo. Yan ang sa tuyang caravan mo niyan. Ang sa tuyang caravan mo niyan pag-aaga. Kita di sa may crossing kang Colgante sa asin san yan kita di sa may crossing kang Peña Francia asin San Tomas Street di sa may area kang Colgante Bridge di sa Ciudad Dinaga para sa tuyang ongoing na Pink Caravan para kay VP Leni Robredo. Sige lang. Yeah, sige lang. Yan kita din sa may area kang Bagong Bayan. Yan, tabi kita din sa may area kang Bagong Bayan dito sa Ciudad Dinaga asin paluwas na sa Ciudad Dinaga asin ang sunod ang Kanakman. Hasta ang sa tuyang endpoint iyo ang Kalabanga.
Yan na kita sa may crossing kang Liboton, asin Bagong Bayan. Yan panangkat kita sa alaw kang syudad ning nagangunyan asin minailin kita mga kairi batang niya ako didiyo kang ibang mga suportadores. Kairi ba rin sa Solid Lenny Bicol ma-merge naman sa katuyang motorcade ko niya ng pagka-aga. Sige lang. Ha? Okay man? Ini lang. Kakalayugon. Sangon yan mga tugang yaw na kita sa may area kang Bagong Bayan Norte kang syudad ning Naga. Asin ang sa tuyang karaban ngunyan paluwas na ning Naga. Kasi rin ang Kanakman area ang sa tuyang pink caravan for Lenny Robredo. Incoming. Dali ko mag-inig. Ay, ko na ko. Uy, magiling ka na paligid mo. Ilaw ko tempat. Magiling ka sa paligid. Di ako tempat. Di lang. Ito, mga bike. Mike yan ang zoom ba? Ang zoom ko, dumang kamot. Hindi oh. Sa tuyang mairibangon yan dito sa tuyang pink caravan dito sa may pakalagpas lang border kang Naga asin Kanakman na dito sa may area kang Haring Kanakman Camarines Sur ang sa tuyang location ngunit na pagkaaga kan sa tuyang pink caravan for Lenny Robredo. Na sa may Irino Tanta ang sa tuyang pink caravan ang inuta na parte kan sa tuyang pink caravan. Yo.
Oo. Kaya naman kasi kilid. Sa gina naman. Yung ano. Yeah. Balyo, tarakol sa balyo. Iyo. Nge. Punasan na lahat dyan. Natungtong kayo dyan, ano? Wala ka pa dito naman. Nakatawan ko pa. Yan na lang. Ano ba kita sa may area kang Ikaw, ay pupusan mo na yung nakalambik. Kaya kita sa may area kang Marines Kanaman. O yari din sa may area kang Marines Kanaman. Karakol man na nakapiring digdiyo. Naglalabanan sa tuyang pink caravan mo niyan. Na pagkaaga digdiyo sa Camarines Sur. Pero, naiinom ka naman. Ay. Ang sa tuyang pink caravan ko niyan na pasiring na sa may banwaan ning Magaraw. Ngunyan na pagkaaga ang oras na po niya to 4 minutos antes makalasot siya ng pagkaaga. Nagpunang sa tuyang pink caravan around 7:30. Ngunyan na pagkaaga ali sa Ciudad ng Naga sa may area kang SM Jesse Robredo Coliseum asin St. Joseph ang sa tuyang caravan nagpuon asin pasirin na kita ngunyan sa may area kang Magaraw medyo nasa tao kaya kitang portion kang sa tuyang caravan ngunyan na pagkaga kaya
ang sa tuyang vantage point medyo ararayo sa payukan sa tuyang caravan ngunyan. Kung nailin nito sa indo mga screen ngunyan na try me i-zoom in na maray oto ang payukan sa tuyang pink caravan for Lenny Robredo dito sa Camarines Sur. Live na live po kita dito sa IMJ Interactive kunya na pagkaaga mga tugang. Ang area na po sa may Magaraw na dito sa probinsya ng Camarines Sur. Sin kumailin nito dito medyo masulak kaya day kung gayo na ihiling mga tugang. Ang medyo halaba naan sa tuyang caravan ngunyan na pagkaaga halos day minamailing dito sa may kapurpuruhan. Yan kaya kami dito nakapiso sa may tahaw ka na sa tuyang caravan. Yan ang sa tuyang mga tugan dito sa Magaraw, Camarines Sur. Solid Lenny Bicol. Solid Lenny Magaraw. Yan kita ngunyan sa Magaraw. O yan sa tuyang mga tugang dito sa Magaraw. Solid Lenny Bicol. Yan mga tugang tugang sa dito sa Magaraw. Nakataray-tay na. Sindog na patik eh. Mga tugang sa tugang mga tugang live na live kita this sa tuyang pink caravan for Lenny Robredo. Oh yan ako takong gusto mo yung na lang yan. Alanganin man. Ay, di mana? Dena. And we're back live. Medyo nagka-problema lang sa to yung connection ko na pagkaaga na may area kang Magaraw.
Maluya talaga rin di oh. Nag-shot. Gana dyan sa ma-adjust ako. May LTE kaya. Okay, we're back live. Okay, we are back live. Mga tugang. Dagos-dagos ang sa tuyang live coverage ko niyan. Okay. Okay, yan yan. Sa tuyang caravan mo niyan na pagkaaga mga tugang nasa may parte pa nakikita kang Milaor Magaraw, Camarines Sur. Sa tuyang mga tugang video sa Magaraw, Solid Lenny Vico. So sa tuyang caravan na pagkaaga. Hindi ko may pinatanggal, pang support kaya yan. Alat lang. Yan mga tugang ang sa tuyang caravan mo niya pagkaaga. Nasa may area na kita kang nasa may area pa kita kang Magaraw. Nasa may area na kita kang Siling garo sa may area na kita kang Santa Lucia, Magaraw. So, hindi ako napapasala. Solid Lenny Vico. Yan ang sa yung mga tugang dito sa Magaraw. Ayan, sa to yung caravan mo niya pagkaaga. Sa may pasiri na kitang Bonbon, Camarines Sur.
naman pong pasalamatan na ang Chinputong fire volunteer sa tuyang ginamumutakan ko niyan. Yang kita ko niyan sa may Chinputong fire truck. Kung bakong dahil sa internet man kita makaka-live video na halangkawan sa tuyang vantage point. Kaya po mga tukang mga solid Lenny Bombon ngunyan sa tuyang ongoing Pink Caravan for Lenny Robredo Lidio sa Camarines Sur. Yan na pagkita sa may area kang Bombon, Camarines Sur. Solid Lenny Bicol. Ini nga sa tuyang Pink Caravan for Lenny Robredo, kinikibo man ini sa mang ibang parte kang Bicol ngunyan. Kasarabay na po ang Sorsogon, Catanduanes, Albay, Cam Norte, Asin, Masbate ngunyan na pagkaaga. Simultaneous ini yung sa tuyang Pink Caravan for Lenny Robredo, solid Lenny Bicol kita ngunyan na pagkaaga. Try mo na tigdig. Close up ka sa Aragian.
Dito sa tuyang karaban ko niyan, ang sa tuyang area Panangad sa may Bumbon, Camarines Sur, Panangad kita. May mga tuwang tao, mga taga Bumbon, solid Lenny Bicol. All pink ngunyan ang sa toy mga tugang ngunyan diyo sa Camarines Sur. Riyan na kinagano sa may area kang Bombon, Camarines Sur, para sa toy ang pink caravan for Lenny Robredo. Yan si kita sa may kasentruhan kang Bombon, Camarines Sur. Kasi nang sunod na sa tuyang Legio ang Calabanga, Camarines Sur. Solid pink mo yan ang siri na kita ko niya mga tugang sa Calabanga, Camarines Sur. Hindi sa tuyang big caravan for Lenny Robredo. Sa to yung mga tuwang sa Calabanga, nagsabat na sa tuyang pink caravan for Lenny Robredo ngunit na pagkaaga. Live kita ngunit na pagkaaga review sa IMJ Interactive, IMJ Sports, IMJ News, kasi na XFM, Naga City, Philippines. Marami na pala sa hospital. Kasi malilim ano ang ano. Kulog na. May kaputan. Hindi makasakat. Ano nang barito sa live ka? Dahil ko naaram kung nakalive pa kita. Check na muna ang live ta. Dahil ko naaram kung nakalive pa kita mga tugang. May kaming monitor ko niya na pagkaaga. Para sa kaya kita nakatindog. Natatango ka. Kita ko niya dito may ha? Ano?
check po. Yan mga tugang medyo naghalat lang kita ngunyan di sa may area Palaog, Calabanga. Alatuntaan sa tuyang caravan ta may nakaabot sa muyang info na naputol dahan sa tuyang caravan ngunyan na pagkaaga. Sa kadakulan kan sa tuyang mga bihikulong nag-iirba, sa tuyang mga tugang nag-iirba ngunyan na caravan, nabaga ngunyan na pagkaagaan sa tuyang Pink Caravan for Lenny Robredo. Ang kabanga yan pa sa may Magaraw sa tuyang information ngunyan. Asinining sa tuyang kabang ngunyan, kami na iginainot ngunyan. Nasa may Bombon area ang puro, ang end kan sa tuyang caravan ngunyan. Ininailin nito sa inyong screen iyo ang parting iriinutan sa may harani sa payo kang sa tuyang caravan ngunyan. Palaog na ning Calabanga, Camarines Sur. Simultaneous man ining sa tuyang Pink Caravan sa mga iba-ibang probinsya ning Bicol. Ngunya na pagkaaga kasarabay taman ang Sorsogon, Masbate, Albay, Catanduanes asin Cam Norte. Naginigibo man ining Pink Caravan for Lenny Robredo. Yan, medyo ma-pause lang muna kita madali video. Hanaton ta ang sa tuyang mga kairiba sa caravan ta medyo halaba na ang ano na? Yes. Hindi din hindi ko nakalive na. Oo. Yan mga tugang kung mailing nindo ang sa tuyang caravan ngunyan na pagkaaga. Yan kita sa may Garpacalaog. Yan sa may area kang Kipayo Calabanga kita. Kung mailing nindo ang sa tuyang caravan, garo nag-i-stretch all the way back to Bombon ini yung caravan kang sa tuyang mga bihikulo, mga kairiba tangon yan. Sa Pink Caravan for Lenny Robredo dito sa Camarines Sur, medyo halabao na ang satuyang caravan. Ang satuyang area ngunyan nasa may Kipayo, Calabanga, Camarines Sur. Yeah, sige lang. Nakakapon ako. Just in case na magkabanti na. Yeah. Kadakal man kita mga tugang sa creative industry na kairibat naman ngunyan. Kung nairin ito sa tuyang screen na sarong vehicle man sinda, sarong pick up truck, tiripon man. Pasalamatan naman ang Chinputong Fire Volunteer Brigade. Yang kita kunya nagdiyo sa saro nindang fire truck nakapwesto para sa tuyang magayon na vantage point. Ayan. May area kita kang Calabanga, Camarines Sur. Ano sasabi na putol daan sa may parting? Ang kayo pa sa bago. Oo. Naputol sa may parting Magaraw. Nangyayari na kita sa may Palaw ng Calabanga.
as of ngunyan pala mga tugang may nalaw pa sa tuyang information ining sa tuyang area ngunyan naputulan na sa tuyang caravan nasa may parte magaraw na kita ang sa tuyang caravan ngunyan kadakulon pa sa may area kang St. Joseph as of around 8:15 kasubago kadakul-dakul ngunyan ang kairibat ngunyan sa Pink Caravan for Leni Robredo ngunyan na pag-aagal di sa Camarines Sur halabaon asin dakulon pero gusto ko kuhanan duman sa irinatan Pwede nga nito. kasan pagsakat baba yung problema ko pagsakat baba yes po oh okay okay lewatan naman tong parasaonan sa indong mga live chat ngunyan according kay Val Dominic Monit laban Leni #laban Leni #laban natin laban Leni man kahali ki 14 Hovenche Leni for President let's go Philippines haliman kay Mirna May Cosa watching from Calamba haliman kay Joyce Pareha Mitra si Miss Socorro Asanya po nagpapagiramdam lang ingat po ka mga boss may COVID pa kita basta laban Leni kita laban Leni man halik kay Gina Revina nagdadalan ngunyan haling Tanza Cavite watching from Samarman Ronel Kaing Koy laban Leni lang let Leni lead 2022 halik kay Vivian Hina yan mga tukang yaon kita sa may area kang Kipayo Kalabang Camarines Sur nagahalat kang sa tuyang kairiba sa Pink Caravan for Leni Robredo di sa Camarines Sur Mahalin na. Binasa ko na lang bago ba Nakapili na lang ako dito. babaeng Bicolana manggagana kaya BBM kita halik kay Jen sa Palisyo let Leni lead 2022 Matapat na. Tama na yun. yan back to ano na tabi kita caravan ngunyan mga tugang ang info ta medyo nakakatch up na sa tuyang rest kang sa tuyang caravan ngunyan na pagkaaga nasa may Kipayo Kalabangganan kita luluway-luway na magabante ang sa tuyang Pink Caravan ngunyan for Leni Robredo di sa Camarines Sur
Team okay Dok Kamaligan nag-agi sa tuyang atubangan ngunyan. Solid Lenny Bicol Bongkaras for Lenny. Yan ang nagkapira mga nakaparaskill sa tuyang mga bikulong kairibang ngunyan sa caravan. Ngunyan na pagkaaga di sa Pink Caravan for Lenny Robredo. Solid Lenny Bicol. Ngayon sa tuyang mga kairibang ngunyan. Halaba pa mga tugang ang sa tuyang kairiba. Napantinan sa tuyang caravan ngunyan ang sa tuyang kaibahan ngunyan ng Chinpotong Fire Brigade, Volunteer Fire Brigade hindi yun sa Tatwalya na po ang anong tangunan. Solid Lenny Calabanga. Solid Lenny Calabanga ngunyan na pagkaaga. Rin po kita sa may parting Pagatpat Calabanga. Asin malusot kita sa may kasindruhan kang Calabanga. Ngunya na pagkaaga ininagyan tangon yan mga tugang. Tahu kan? Ya bantu.
nga itong mga tugang ang nasa likuran tangon niya na pag sa, kay River sa Caravan. Halaba na. Halaba ang sa tuyang Pink Caravan for Lenny Robredo dito sa may area ng Calabanga, Camarines Sur. Dawa mainit ang satuyang panahon. Solid ang suporta kay Lenny Robredo ngunit na pagkaaga. Solid Lenny Bicol, solid Lenny Calabanga ngunit na pagkaaga. Ang sarap. Lalaw kami. Oo. Lalaw. Dahil na lalaog. Solid Lenny Bicol, solid Lenny Calabanga, ngunya na pagkaaga. Gagadan pa. Hindi nagtambal ako. Malaw na kita mga tugang sa sentro kang Calabanga. Ngunyan sa tuyang Pink Caravan ngunyan na pagkaaga. Malaw na kita sa may kinaya. Karang sa may Pagatpat, Calabanga, Camarines Sur. Malaw na kitang sentro ng Calabanga. Bagal. Alay na to. Sentro, Calabanga. Oo. Balik Naga. Ay, uba pa. Sa
kasi maagi di ba? Paikot. Yan, sa may Zone 3 San Isidro, Calabanga. Mabasa man kita kan sa tuyang palaw na kita mga tugang sa sentro kang Calabanga. Di sa tuyang Pink Caravan for Lenny Robredo. Oh, saan nakalag pa? Dapat nagpasa ka mo naman sa Kaya nakita ka mga tugang sa kasentrohan kang Calabanga, Camarines Sur. Hindi sa tuyang ongoing Pink Caravan for Lenny Robredo. Iring sa tuyang Pink Caravan for Lenny Robredo, kasarabay man simultaneous ini sa mga iba-ibang probinsya kang Kabikulan. Kasarabay taman ang Sorsogon, Masbate, Albay, Cam Norte, asin Catanduanes kunya na pagkaaga. May mga kanya-kanya man sindang Pink Caravan for Lenny Robredo na organize kang sa tuyang mga volunteers kunya na pagkaaga di sa Solid Lenny Bicol. Live na live kita ngunyan di sa kasentrohan kang Calabanga. Kumailin nindo yaw na kita sa may area kang sa udan kang Calabanga ngunyan na pagkaaga. Ang oras na ngunyan na pagkaaga di 6 minutos antes mga alas 9 ng pagkaaga. Live na live pananggar kita dito sa gabos na pages kang IMJ Interactive, ang IMJ Interactive Multimedia Services, IMJ Sports, IMJ News, asin ang sa tuyang Internet Radio Division XFM na Naga City, Philippines. Live na live kita ngunyan na pagkaaga dito sa Calabanga, Camarines Sur. Medyo na traffic lang kita dito sa may tungod kang sa udan kang Calabanga. Pasalamat na darang giraraya ang Chinputong Volunteer Fire Brigade ngunyan na pagkaaga. Iyo ang satuyang sinasakayan ngunyan sa satuyang coverage ngunyan pagkaaga digdi sa Pink Caravan for Lenny Robredo. Yan kita sa may area ng Bureau of Fire sa Calabanga.
Lusot. Kaya sa nag-aaraw sila. Okay ba lang? Okay ba lang yan? Corona ng pin. Ara man yan. Sa pare koy. Ito lang ang sa tuyang pink caravan na pagka-aga. Okay. Sa syudad ng Naga. Posko na muna.
Kuya pa lang sa tuyang ongoing na. Teka na makwa. Kaya pala mga tugang sa tuyang kabangang sa tuyang karaban mo na pagkaaga. Yeah. Araw ka na siya sabi sa imong RB. Oh, RB. Kaya mga tungang sa may parting Kipayong unyan sa Ridio sa Calabanga nagsarabadanan sa tuyang karaban ngunyan sa sobrang laba kam mga nag-iriba dito sa tuyang pink caravan for Lenny Robredo. Solid Lenny Bicol. Kas ka? Kailan kita abutan uran? Kalabaw na. Ang internet. Medyo matik lang. Dahil man hindi. Dahil lang abuton. Okay, paan sa to yung mga kairiba sa caravan. Nagsarabada na dito sa may
area ang sa tuyang caravan. Yan ang kita sa may area na naman giraray kang bombon na kuya pa nang ang sa tuyang puro ng caravan kung nila pagkaaga hindi sa tuyang pink caravan for Lenny Robredo hindi sa Camarines Sur kadakul-dakul ang kairibahan yun yan sa tuyang pink caravan for Lenny Robredo. Solid Lenny Bicol. Solid Lenny Bicol kita. Mag-ready ng payong. Yan na kita dito sa may lagpas na kitang kasentrohan kang bombon pabalik ng Naga. Halabaon pa ang sa tuyang caravan. Kumain niya to sa tuyang screen na sarabata na ang kalabaan ka sa tuyang caravan ngunit na pagkaaga. Lenny, come soon. Pati ang Baskang NCF, kairibangon yan sa caravan ng Naga College Foundation. So yan ang mga tugang ang sa tuyang kalabaan ng caravan. Alabaon pa mga tugang harani na kita sa may party kang Magaraw, Bombon Boundary, Garodena, Ubusan.
Dahil nauubusan ning mga auto na kairi bangon yan sa satuyang caravan. Pasiri na kitang magaraw may pananggat kuya pa ang kadakulan kan sa tuyang caravan. Ngunya na pagkaaga nasa batas na palang ang sa tuyang Halabaon, mga tugang Halabaon. Pabalik na kitang naga. Haranin na kita sa may boundary kang Bombon na Magaraw. Kuya pa ang kalabaan kan sa tuyang caravan. Ngunya na pagpaaga. Halabaw na sa tuyang caravan. Medyo nag-iisabayan man sa tuyang panahon yan dahil kayo mainit, dahil kayo naguran, tartagiting dikit ng mga tugang pero magayon-gayon mo rin sa tuyang panahon, magaya-gaya. Okay. Hala ka dyan, sa tuyang ano. Nakakul mga tugal na nagaharabol pa sa tuyang caravan nun yan. Nakakul pang kairiba. Sipi ba ka to? Kaya ba, nasa bata na siya auto? Yan ang kita mga tugang sa may Magaraw Gamarinesor. Uruya pa ang mga kairiba sa satuyang Pink Caravan for Leni Robredo na pagkaaga. Dakol pang paarabot pa lang kalabagda. Mairikot pa sinda. Mantang kita ngunyan pabalik na. Halabaon ngunyan ang satuyang suporta sa satuyang VP Leni Robredo ngunyan na pagkaaga.
all out support. Ngunyan ang pagkaaga ang sa tuyang mga tugang dito sa Camarines Sur. Ito nagsarabay na baga sa ano. Pero gusto ko naman mag-shop. Kalay na ko digdi sa tuo. Kapot ka ni. Aradyan, aradyan. Ano dah? Con gạo. Ngalin ako. Balik ka ko tindog. Yan. Para na gani, para magayon ang kuha. All out support ko niyan ang tatuya mga tugang nakairibangon yan. All out support ang Kamsur. Ano? Saan kayo dyan sa side na yan? Yan dito sa Balyo. Diba? Kaya na kita tugang sa may haraning kasentruhan Kamagaraw. Garakol pang nasasabatan na pataas pa lang pa siring Kalabangan sa tuyang mga kairibangon din sa Pink Caravan for Leni Robredo niya na pagkaaga dito sa Camarines Sur. Haraning na kita kasentruhan Kamagaraw. Garakol pang nasasabatan. Halabaw na sa tuyang caravan niya na pagkaaga. Karakal makita na yung mga residente di sa tuyang Inaragian. All out support man PBP Leni Robredo sa tuyang sa iyang pagkakandidatong bilang presidente ngunyan na 2022 elections. Lewat naman girare pasalamatan ang Chinpotong Volunteer Fire Brigade ngunyan na pagkaaga. Dayang kita kunyan sa indang sarong fire truck kunyan nakapresto nakalive kunyan na pagkaaga. Simultaneous man ini matugang ang sa tuyang Pink Caravan for Leni Robredo sa mga iba-ibang lugar kang Bicol region sa anom na probinsya kang Bicol region
Bacolod din sa Camarines Sur, pati sa Cam Norte, Camarines Norte, Albay, Masbate, Catanduanes, Asin Sorsogon. Sarabay-sabay man na may kanya-kanyang pink caravan sa kada probinsya sa buong Bicol, Union yan na pagkaaga sa 21. Pink caravan for Lenny Robredo, solid Lenny Bicol, solid Lenny Camsur. O yan pa lang ang sa tuyang kaibahan sa Chinputong. O ito na ang saro sa kairibahan tang fire truck sa Chinputong Volunteer Fire Brigade. Pabalik na katangon yan sa may sudad ning Naga. Yaw na kita sa may parting Magaraw. Hanggang abot dito sa may Kasindran ka Magaraw, may mga pasaro-saro pa kita nasasabatan na kairiba sa tuyang pink caravan for Lenny Robredo. Para arayo man pati ang distansya kang Magaraw, maagi pang Bumbon, asin Kalabanga. Halabao na ang satuyang caravan ngunya na pagkaaga dito sa Camarines Sur. Support man talaga ang satuyang mga tugang digdi sa para kay VP Lenny Robredo. Umayirin niya to, halaba pa ang yaon sa likuran ta, nakasurnudan ng mga bihikulong kairiba sa pink caravan for Lenny Robredo ng pagkaaga. Kuya ang saros, roya mga kairiba ng na pagkaaga sa pink caravan for Lenny Robredo. Babos na ka pink ng na pagkaaga. Maray ko nakapunto. Tira nila. Nakaharabol na garatong ka mga malabaon kita. Ay garuma. Yun na yan. Sa ano?
manok. Hindi ako makapasarog ka. Marami na kita mga tugang sa may area kang sa may border kang Magaraw Kanakman. This sa to yung ongoing pink caravan for Leni Robredo. Ang oras po niya to 18 minutos makalapas ang alas 9 ng pagkaaga. Live na live kita ngunyan sa IMG Interactive asin sa ibang mga media outlets na nagkakirikan sa tuyang feed ngunyan na pagkaaga. Pasalamatan taman kirara yung Chinputong Volunteer Fire Brigade. Yang kita ngunyan sa saro sa indang mga fire truck ngunyan nakapwesto. Kaya medyo magayon ang sa tuyang vantage point. Ang nasa tao kita kang sa tuyang caravan kaso bagong pag-agit ang Magaraw karakol pa kitang nasa batan ng mga kairibata sa pink caravan for Leni Robredo ngunyan na pagkaaga asin sa mga oras na ini naikot pa lang sinda sa may Kalabanga ngunyan na mga oras na ini. Yan na kita sa may Mariners Kanakman campus na area dito sa Kanakman, Camarines Sur. Asin dito sa may tumang kang DPWH Samsur office, district office. Nasa may Baras Kanakman, Camarines Sur na kita ngunyan sa may barangay Baras. Pabalik na kita sa syudad ng Naga ngunyan na
office. Alam ko dati, yan duman sa may orin. Ano pala nito? Naglipat. Ha? Kaya pa man? Yan mga to nga mapahingalo lang kitang dikit. Mga to nga solid lane kami hali ki Suzuki Raider. Ayan, nagapot po si Sean Tyler Kielyoro kung naga na po haranin na pong haranin kitang boundary kang naga asin Kanaman Camarines Sur si purukan sa tuyang karaban ngunya na hali pa lang sa may Kalabanga arog ken kalaba ang satuyang pink caravan ngunya na pagkaaga di sa Camarines Sur ang satuyang payo na sa may Irinutan malamang yaw na sa may or baka nakalagpas na nga ning boundary kang naga Kanaman asin ang puro kasabago mga tugang na yaw pala kita sa may Magaraw kadakol pa kitang nasasabatan na pasaro-sarong mga kairiba sa satuyang pink caravan ngunya na pagkaaga malamang yaong pasinda sa may kasentruhan kang Kalabanga ngunya na mga oras na ini mantang kita yaw na di sa haranin ng boundary kang naga Kanaman. Yan mga tugang medyo nagpapundo lang kitang madali didi sa may harani kang boundary kang naga Kanaman. Actually sa may siya kalagpas talang opisina kang Kasuriko 2 didi sa may haring Kanaman Camarines Sur kung ako napapasalakan sa tuyang barangay Haring Kanaman. Harani sa may Shell digdi sa Kanaman. Go Lenny according to Alma Ondibilla right now. Lenny sa pagka-presidente haliman ki Joshua Hana #pink positive #let Lenny lead #Lenny is my president haliman ki Angelique Cortez. Watching from Ilocos Sur, haliman kay Ron Jeward right now. Again, pasalamatan naman girare ang Chinputong Volunteer Fire Brigade sa kaibahan tangon niya na pagkaaga. Asin yaong kita ngunyan sa indang mga fire truck naka-posisyon sa satuyang live feed ngunyan na pagkaaga.
Live na live man kita sa gabos na pages kang kang IMJ Interactive as in sa nagkapira niya tong mga media outlets yun yan na nagkikiri kan sa tuyang feed niya na pagkaaga. Ang location ta pa lang yan pa lang didi sa may haring Kanaman Camarines Sur. Watching from Muñoz Nueva Ecija. Shout out Hali kay Dominador Gomez Jr. Watching from Cainta Rizal man, Hali kay Butch Hugo or Hugo. Mga tukang medyo maabanti na ka ang sa tuyang pink caravan ngunyan na pagkaaga. Pabalik na kita ngunyan sa syudad ning asin Hoya ang nagkapirang mga residentes ang kang Kanaman Camarines Sur. Solid Lenny Bicol Sindal, Solid Lenny Bicol kita ngunyan na pagkaaga. Kasarabay tapan po ang mga iba-ibang probinsya sa buong Bicol ngunyan na pagkaaga na simultaneous ang sa tuyang pink caravan ngunya na pagkaaga sa Camarines Norte, sa Masbate, sa Catanduanes, sa Albay, asin Sorsogon na May support. I support President Lenny. May God bless your presidency. Hali kay Jonathan Avila Azutilio. Shout lang tabi ka mo, comment lang tabi ka mo sa tuyang live feed, live stream ngunyan na pagkaaga. Live na live kita ngunyan sa gabos sa pages ka IMJ Interactive Multimedia Services, sa IMJ Sports, sa IMJ News, asin sa tuyang Internet Radio Division, XFM, Naga City, Philippines. Live na live kita ngunyan. Live na live kita ngunyan man sa nagkapira niya tong mga media outlets dito sa probinsya ning Kamsor asin Bicol na nagkikiri ka sa tuyang live feed ngunyan na pagkaaga. Let Lenny lead. Watching from Cavite, Haliki Bel Goles. Lisa Monteroso Mayor is also watching live sa tuyang live stream niya na pagkaaga. Ang oras na po niya to 30 minutos makalagpas ang alas 9 ng pagkaaga. Nagpunang sa tuyang pink caravan for Lenny bandang mga alas 7:30 nin pagkaaga sa may Kalabaan, Kampanganiban, sa may St. Joseph, sa may area kang St. Joseph, SM, JMR Coliseum. Asin nag-ikot kita ngunyan nag-ikot kita ngunyan sa may parting sentro kang Calabanga, nag-agi kitang pagatpat sa may La Purisima, pagatpat asin nag-ikot ng sentro pabalik na ning Naga. Sa ngunyan mga tugang yaw na kita sa may harinin ng boundary kang Naga Kanaman. Ining sa tuyang segment kang sa tuyang caravan ngunyan. Asin ang puro kang caravan ngunyan. Malamang yaw na sa may area kang Bombon Magaraw, Arugyan Calaba ang sa tuyang caravan ngunyan na pagkaagil di sa Camarines Sur. Yawn pa lang kita sa may area kang Magaraw. Pabalik ng Naga. Kadakol pa kitang nasasabatan na mga piritang apodo ng mga pink vehicles ngunyan na pagkaaga. Asin ngunyan kung mailing niya to didiyo sa tuyang mga screens ngunyan ining sarong jeep ngunyan na masasabatan ta may nakalaag na Solid Lenny Bicol. Dawa nagpapasada yan ngunyan na pagkaaga. Solid Lenny Bicol magirara yan jeep na yan ngunyan Naga Calabanga na jeep. Yan nakita ka ngunyan haranina sa may boundary kang Naga Kanaman sa gabos na inagian tang ruta ngunyan na pagkaaga. Kadakol kitang nahiling na mga residente
na all out support kay BP Leni ngunya na pagkaaga sa satuyang pink caravan. Asin kadakol-dakol na mga tarpaulin na nakaralag solid Leni Bicol puon na syudad ning Naga hanggang Calabanga, Camarines Sur. Ayan, nag-abante na ang satuyang caravan ngunya na pabalik na kita ning syudad ning Naga. Asin iyo na to ang satuyang endpoint ngunyan kang satuyang aktibidad ngunyan sa Pink Caravan for Leni Bicol digdi sa Camarines Sur. Siripunta lang niya to ang likodan kan satuyang caravan ngunyan. Halaba pananggad ang mga auto nakasurunod digdi sa tuya. As far as the eye can see, I can definitely see na puro solid Leni Bicol ang mga auto ngunyan nakairibanta. Yan mga tugang nagkapirang mga kaakian digdiyo nagkukurahaw Leni digdi sa may Kanakman na Camarines Sur, sa may barangay Haring Kanakman Camarines Sur. Kadakol kita kaya nagkahiring, nagkaaragian mga tugang gabos na mga kaakian, asin mga kahubinan, asin mga residente. All out support kay BP Leni Robredo ngunyan sa pagkakandidatura ngunyan as president ngunyan na paabuto na 2022 elections digdi sa Pilipinas. Hi. Op, nakalagpas. Yan mga tugang, yan kita palaog na sa syudad ng Naga Ridio sa tuyang Pink Caravan for Leni Robredo ngunyan na pagkaaga din nagkirigimo ngunyan sa Camarines Sur sa mga iba-ibang probinsya kang Bicol region. Ano kita sa laog kang syudad ng Naga sa may barangay Bagong Bayan Norte.
shoutout man kay Rio Fuentes Kasay sa Sinmonay Bautista. They are both watching now sa satuyang live stream nila na pagkaaga. Ayan, pabalik na kita sa may maikon na kita sa may Liboton. Muna na pagkaaga, dito sa Ciudad de Naga. Car. Kita sa may kalabaan kang Liboton kay Dio sa Ciudad de Naga. Hindi sa tuyang nagpapadagos na pink caravan for Leni Robredo. Balik ko sa parang gito yung chocolate. Nakano kita mga tugang sa Palaw ng Kalabaan ka Magsaysay Avenue dito sa Ciudad de Naga sa nagpapadagos na pink caravan for Leni Robredo ngunit na pagkaaga dito sa Camarines Sur. Live na live pananggan kita.
Ayan mga tugang, may pigpalayog na mga confetti sa may atubahan kang Avenue Square Plaza bilang support sa pagdalaga ni VP Leni. Yan mga tuwang, ang Avenue Plaza Hotel as in Avenue Square, all out support man kay VP Leni Robredo nila pagkaaga dito sa tuyang pink caravan for Leni Robredo sa pagkandidatura bilang presidente ngunit na paabot na 2022 elections dito sa Pilipinas. Malayo na ako ng confetti. Ayan eh. Abot yan ano? Ang confetti. Ayan mga tugang, ang Villa Caceres Hotel man, all out pink man ang fasad nindang nila pagkaaga sa satuyang pink caravan for Leni Robredo. All out man, pink ang Villa Caceres Hotel. All out support. Kunya din sa kalabahan kang Magsaysay Avenue. Ang Villa Caceres Hotel. All out support ang Villa Caceres Kunyan na pagkaaga. All out support. Yan, barangay kita sa kalabahan kang Magsaysay Avenue dito sa Syudad ng Naga. All out support ang satuyang mga negosyante dito sa Syudad ng Naga kay VP Leni Robredo. Solid Leni Bicol. Aranin na kita sa Rotonda. Ining satuyang caravan ko nila pagkaaga. Diretso. Mamila or ata. Dena.
Kaya kita mga tukang sa Kalabaan kang Diversion Road, Naga City. May kurtinang fix na exposed kay Wider na kumatin sa ito. Kaya diyan. Ay, lailing. Okay, malayan. Okay, malayan. Ang importante, yan si camera. Yan ang problema magkaurulog. Ha? Okay, malayan. Nakalang man yan. Pero mo na yan, kay malayan. Paabot ka ng ano. Kaya, yan. Okay. Okay, okay. Babalik na kami. Babalik na kamo. Ano? Ayan mga togang mapundunan sa tuyang live coverage ko na mga pagkaaga ta breakaway na ang sa tuyang kaibahan ko niyan. Ang Chinputong Fire Volunteer Fire Brigade pasalamat ang magiraray ngunyan na pagkaaga iyong kaibahan ko niyan na pagkaaga. Breakaway na kami ngunyan na pagkaaga sa tuyang coverage sa back to base naman ang sa tuyang kaibahan ngunyan na pagkaaga. Ha? Kapunan mo si ano?
May nakapost lang sa screen. I-message niya tayo si Ma'am Tatay. Kaya mga tugang mabalik lang kita sa tuyang coverage ngunyan. Mahanap lang itang kaibahan ngunyan na ma-push through pas nanggad sa tuyang pink caravan ngunyan. Ang sa tuyang kaibahan ngunyan na ma-back to base na. Pasalamat magre kita sa Chinputong Fire Brigade. Chinputong Volunteer Fire Brigade. Iyo ang kaibahan ta ngunyan na pagkaaga sa tuyang coverage ngunyan na pagkaaga. Dahil mo na ka magharali mga tugang ta, mabalik pa nang kita sa satuyang coverage ngunyan. I-workout talangan sa tuyang kairibang ngunyan na pagkaaga para duman sa ibang parte, ibang segment kang sa tuyang pink caravan for Lenny Robredo ngunyan na pagkaaga. Kaya mo na ka mga tugang, mabalik giraray kami, mabalik mo na kami.
Again, pasalamatan tamang girara yung Chinputong Volunteer Fire Brigade sa tuyang kaibaan ngunyan sa tuyang pag-cover ngunyan kang Pink Caravan with para kay VP Lenny Robredo ngunyan na pagka presidente ngunyan na 2022 elections. Ay mga tugang, mapaaram na kita ngunyan sa tuyang coverage. Medyo haralawig man sa tuyang coverage ngunyan, lagpas 2 oras ng pagkaaga. Ang kabanga kang caravan ngunyan na ongoing na pasiring Milaor Camarines Orisin mabalik girari ni syudad ni Naga. Kaso kami ngunyan na ma-break away na ngunyan na pagkaaga. Maparam na kami ngunyan na pagkaaga sa tuyang coverage ngunyan. Again, hashtag let Lenny lead, hashtag solid Lenny Bicol. As in, yan po ang IMJ Interactive Multimedia Services sa tuyang live coverage kang Pink Caravan para kay VP, para kay Lenny Robredo ngunyan na pagkaagang Sabado digdi sa syudad ng Naga as in Camarines Sur.